people from the world, ja sam Limun. Dobrodošli u jedan beze video, onako nisam dugo radio nikakav Q&A. Sad sam pitao par prijatelja da mi postavi pitanje, jer to mi je skroz ostao video na kanalu, a to sam mislio češće snimati. I ako imate vi pitanje za sljedeći Q&A, napišite u komentare, znači ne zanima me nigdje, znači nigdje drugo, samo komentare, postavite pitanje i bit će u video 100%. Okay. A sada krećemo sa ovim, evo idemo, prvo pitanje, Antonio Ljubas. Hoćeš li snimati video sa nekom od svojih BFF? Pa ne znam, to je do njih, znači, ne znam ja će one htjeti ili nešto, ali ono, trenutno nemam nikakvih ideja da snimam nešto s nekim ženskim osobama, jer ono, šta ja snimam, igrice, nogometne challenge ili neke možda reakcije, možda neku reakciju, try not to, nešto challenge. Uglavnom, ne znam zato još, ali vidit ćemo. Sljedeće pitanje, Filip Ćurić, koji ti je youtuber uzor i s kim bi volio snimati? Mine uzor on the YouTube, uzor, ali meni se to mijenja često. Ali volio bi biti u jednoj od animacija od Grade A Under A. Naravno ne snima na našem jeziku, nego na engleskom. Nisi rekao jel treba biti naš youtuber, ali volio bi snimati sa Grade A Under A, jer on ispišao sam se na njega koliko je smiješan lik. Uglavnom idemo dalje. Pita Antonio Dujmović, koji su ti ciljevi tokom 2018. 2018. zar ne? Jest. Ciljevi tokom 2018. Ne znam stvarno. To se važi koji prošle godine, znači da prođem godinu u školi. Cilj 2018. Da osvojimo ligu. Ne znam stvarno. Ono, nemam, to je tužno, nemam nikakav cilj 2018. Ne znam me lik pitanja. Idemo dalje. Matej Barnjak pita, kad misliš da ćeš stići do 1000 subscribera? Ja se ne mislio na subscribera, subscribera. To sam rekao, ja se nadam do kraja 2018. Ali ima mogućnošću da će biti i prije i volio bi. Ali ne mislim, nemam nikakav određen ni mjesec kako bi se to moglo desiti. Idemo dalje. Pita Begi Ane Rakić. Hoćeš snimati CSGO competitive, može poj. Competitive. Hoćeš snimati CSGO, može po. Bukvalno nemam odgovor na ovo pitanje. Hoćeš snimati CSGO competitive, može poj. Competitive, hoćeš snimati CSGO, može po. Nauči pisat. Snimat ću CSGO competitive. Možda. Idemo dalje na zadnje pitanje. Pita Ines Bodu. Kad bi morao da promijeniš ime kanala, kako bi se zvao? Ne bi. Kad bi morao da promijenim ime kanala, kako bi se zvao? Zvao bi se Limuntos. Ne bi se zvao Limun, nego bi se zvao Limuntos. Vala moram ostaviti nešto Limun ili Limun. To ostavljam znači za uvijek. Ja. Uglavnom ljudi, to je bilo to što tiče ovog mini Q&A videa. Znači postavite pitanje in the comment section of this video, nowhere else. Znači nigdje drugo. To je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala vam što ste gledali video. Vidimo se vrlo uskoro i čao.